Aksi simpatik para polisi wanita dengan membagi-bagikan bunga mawar kepada pengguna jalan S. Parman Slipi, Jakarta Barat ini adalah dalam rangka memperingati Hari Jadi Polisi Wanita Indonesia yang ke-68 tahun. Sejumlah petugas poluan dari Polres Jakarta Barat turun ke jalan memberikan bunga mawar kepada pengguna jalan, disertai kampanye tertib berlalu lintas. Kami pagi ini ada giat, yaitu dalam rangka memperingati hari ulang tahun poluan yang ke-68, kami membagi-bagikan bunga untuk para pengguna jalan yang sudah tertib lalu lintas, yaitu umpamanya dengan motor dia memakai helm, terus helmnya kancingnya dikaitkan, dan yang untuk menggunakan yang naik mobil dia safety belt-nya langsung dipasang. Dalam usianya yang sudah ke-68 tahun, polisi wanita Indonesia bertekad untuk memperkuat soliditas profesional dan revolusi mental. Polwan siap mengamankan kebijakan pemerintah. Dirgahayu ke-68 Polisi Wanita Indonesia, Esti Bahti Warapsari. Baito Herlambang, Jakarta, melaporkan untuk CTV Network.